Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Juragan. Kita ngapain lo? Oh iya. Sehat lo? Alhamdulillah, sehat. Malu kemana malu? Ada dalam mah. Ma. Juragan. Ai. Apa kabar? Sehat lo? Alhamdulillah. Dari mana aja baru kelihatan? Gue lagi sibuk. Oh. Gue punya niatan. Gue mau calon RT. Setuju kagak lo? Setuju banget saya mah. Masalah begini. Kesatu gue banyak duit. Wih, gue juragan, gue udah mau bakal ngecewain masyarakat lah. Gue udah nggak bakal ngambil masyarakat. Bagus itu. Ya. Nih, jangan lupa duit nih. Ya. Jangan lupa nih, lembat-lembat nih. Udah ini mah. Ya, jangan salah pilih lo ya. Nih. Waduh, udah ngebagiin duit lebih banyak. Berat lawannya kalau begini. Juragan. Ya. Banyak duit ya. Lo jangan milih RT Pink. Belum apa-apa jadi RT kalau minta kawin, pengen kawin bininya. Ya, pilih gua. Iya. Ya, yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, pasrah dah gua ini sama masyarakat nih. Kalau masih milih gua ya gua jadilah. Udah biarin lah, tinggal aja mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Juragan. Sehat pada? Alhamdulillah. Syukurlah kalau pada sehat mah. Ada apa nih Pak Juragan? Ini ngomong-ngomong gua mau calon RT. Lu setuju nggak kalau jadi RT? Ya, setuju banget. Setuju mah, karena gua orang kaya, orang banyak duit ya kan? Betul. Gak bakal miskin masyarakat. Iya. Nih, sekarang begini nih. Nih. Oh, ada sogong-sogokannya nih. Wih, tanya buat sogong nggak boleh. Gua mau ngasih duit sama orang susah. Oh, iya, buat jajan ya? Nih, buat jajan. Sehat, Juragan. Biar gua sehat ya, doain ya. Biar jadi. Iya tuh. Jangan lu ambil duitnya doang, terus orang milih gua. Milih pasti. Iya. Ya, Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ya Mak, saya baik dulu ya. Iya. Doain saya biar jadi RT. Banyak banyak ya. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Lo kan menyang RT bagi teman cepet. Iya. Orang mau gope ya. Mari ada rasa sekarang. Kan udah jadi RT mah dia orang. Orang ini kan kita lah nih orang ya. Mon ilok BRT lah mau naik lagi mon. Mau naik lagi jual. Iya. Orang lawan tuh iya. Kayaknya sih iya. Apa gue kali ya ini nyalon jadi RT? Lu harus sekolah, Mon. Apa kali, Gle? Emang kata lu jadi RT orang pakai pendidikan? Kan lu sekolah SD doang, SD juga kagak lulus. Lanjut bentar. Bisa bener ya? Emang kata lu jadi RT orang kudu pakai modal. Tapi setuju lo, gue jadi RT. Orang gila pengen gituin mah. Cocok banget gue, bego. Ya, yang muda nih kali jadi RT. Ngumpul mulu. Yang muda juga yang kayak gimana dulu, Mon? Yang kayak gua begini. Anjing muda kayak lu mah hancur bisa. Orang, Dek. Gan! Gan! Assalamualaikum. Salam. Ngapa lo? Gan? Manggilin gua. Oh, dari mana mau kemana, Gan? Ya, gua mau putar-putar aja. Kenapa emang? Ini, Gan. Iya. Katanya kan kampung Kloyer ada pemilihan RT baru lagi baik. Ya iya, emang kenapa? Masa RT lama lagi baik naik? Maksudnya RT Pink begitu? Iya. Saya udah harus setuju banget kan, bener? Oh setuju? Iya. Nah, kalau harus setuju, lu sependapat sama gua. Nah, tahu nggak? Kenapa tuh? Gua mau nyalain RT juga. Nah, iya, bener. Gua mau ngelawan dia. Setuju banget saya. Gua gedeknya masih kalau mau kawin lagi. Iya kan? Gua apa dong? Nah, iya. Juragan beda. Sedukung saya. Ah, lo jangan-jangan mau duit doang, dagang, dukung, dagang, dukung. Ya, dukung sampai mana ayo. Bener lo, serius. Tulus. Nih, kalau emang lo mau dukung, lo kasih bonus nih. Tuh. Banyak kan duit gua mah? Jarang lo yang duit merah kan? Nih, baru sekarang lo tawa lo. Nih, kasih nih, lembar. Lembar doang kan? Ya berdua masih debleng nih, gua kasih lagi tuh. Pokoknya jangan lupa, dukung gua. Iya, ayo dah. Awas lo. Iya. Udah nanti gua naik, gua kagak jadi, gua pleter lo. Jadi, bakal jadi. Ya. Iya. Udah, Assalamualaikum. Ya, salam. Lembar doang. Juragan belum jadi juga udah asuk-asukan begitu ya. Mending kita carian lagi yuk. KRT Pink ya. Gua mau apa dah, dia mau gimana juga, mending dapet duit gua. Nggak bakal milih ya. Tapi tetep sih kalau gua mah, kalau semuanya RT lama nggak ngasih duit mah gua tetep milih juragan gitu ya. Iya, kita kalau ini makan kasih duit, tapi Duit. Duit segini ya. Iya. Apa? Duh, bagaimana ya? Susah mah kalau saingan sama orang yang banyak duit mah. Masih main-main duit baik dia mah udah pasti. Duit banyak soalnya dia mah. Datang jual orang sokan lu ya? Jual besi. Barang siapa yang lu colong itu? Buset, kasar amat romane teh. Jangan begitu atuh teh, mentang-mentang saya gawean pelagak-pelagak bae. Sembarang Ya, dari mana lo harus asalnya megang duit merah? Calon RT baru lah. Oh, begitu namanya dia ya? Iya, duit yang mana? Oh. Situ ada nggak teh? Ada sih. Gimana ya? Gua cari dulu nih. Ada beren, bocah-bocah baik kita mah apa-apa. Oh, ada nih, gua cocok nih. Ya, lo yakin milih gue ya, jangan milih dia ah. Tapi teh pokoknya. Iya. Emang teh kita gak sama juragan mah rada kurang resep. Iya, kan lu tahu itu dia mau begitu kan, Iya. pelit orangnya. Pelit banget mon ya. Bener dia mah, tahu itu. Dari dulu kali ya. Iya, emang dia mah pelit dari dulu juga, Mang. Teh begitu be ya. Oh iya dah ya. Ya. Lu mau mana nih? Soalnya ngopi ngeloyok mana kek. Oh iya udah. Ya. Ya sini ya. Ya ya. Jangan lupa lo beli gua ntar ya. Ya. Baik lah. Boh, pernah ble, ini mah ble. Ada yang sadar juga ya sama saya. Tapi gua kurang yakin juga sih ya. Tapi lo kan bagi duit dia masih melenceng juga. Darajat wa tuballighun nabi asal saya Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan maut. Allahumma hawina lana ya Allah fi sakratil maut wa najatna minan nar wal afiyati hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat rahim. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kamu belum goyang. Tapi kok kirim dulu ya. Ih, udah puyeng aja nih. Padang. Syukurin. Ayo silakan. Ini gelas ini. Ini gelas ini kecil sih namanya. Udah. Ini mana kampung? Ini kekeluargaan gelas tuh. Pekerjaannya sih aku tanggung. Orang belangul. Kerja apa? Sambal itu. Orang boleh nodong di si Emah lagi ngejar sambal buat hantunya berani. Bagian merah apa dulu? Oh nyanyi. Makan dulu we nyanyi. Bekas bakar ini mah. Makan dulu, makan dulu. Habis makan. Habis madang, nih madang. Nih makan buku dulu nih. Yuk, madang makan bang. Bang, makan. Kilonya 15.000 bang. Oh, saya seperempat aja. Bukan uang. Ayo, ayo. Ih, kemet, orang seru met, orang ada lu, orang seru. Si Ibu puasa lagi. Puasa lo. Emang nggak doyan. Makan enak tuh. Ini begini Fermat. Kalau ini tuh belum beli gelas. Orang? Tok air. Pemadang, memadang. Mantap. Pecak bakar. Biasanya digoreng, sekarang dibakar. Ini acara apa, Rok? Acara syukuran Yun Channel. Syukuran baru pelaksana. Syukuran. Dapat habis jual tanah baru pelaksana nih. Syukuran apa ini? Untuk ke 1000 lebih subscribe-nya gitu. Oh. Cuma Sohib saya, Bang Bemo. Orang dalam. Selamat untuk Jiun Channel yang sekarang mencapai 1000 lebih. 1000 lebih subscribe. Maju terus. Ini nih, orang-orang jeleknya nih pada nih. Tuh. Tuh, udah pada makan noh. Hari ini libur ya ributnya, ntar baik. No. Sekarang lagi akur. Orang dapur noh. Ikut juga gabung semua. Lengkap noh. Apa Jiun? Ini berkah semua. Garang japu. Garang japu. Makanan favorit juragan. Si Capang, center si Capang.